Maia, si e tātou tāpua i atu I le atua. O maia, e tātou ala langa fia I le li. E tātou ala langa I le papa o le tātou o le tanga. E tātou atu o na luma malevi inga. E tātou ala langa ia te ia I pese. A wao le li o le tua sili lea. O le tuputele lava o ia. E sili e tua o malava. Se o tātou te talo. Le tua sisi le se. Le tupu ma le li o li. Ai le iai lau se upu ia mātou ngutu ai si le fia me umalava. Le nei tu la ma le tāpua inga lau whanau I lau fio le li. Na ngona la mātou whatau waa. Ma le mawhai ai mātou se me tasi. Pe au noa ma le taita inga lau lava nganga pa ia. I lau lava whatasi mai e mawhai ai me umalava. Fia mai a le li ei. To ia I mātou umalava I le nei tāpua inga. Ni e mawhai ona tuina tue lau whanau. Le nganga o tāpuai, le nganga o viinga, le nganga o taltalonga, ina ia via moni lau lava suafa le tama. E ala I suafa Yesu o mātou te talo toi nei. Amen. Nasi o tātou tāpua I atu I le tua I lona viinga I lua se lau sumaleono. Lua se lau sumaleono le viinga o le tua tātou te vi ai.
O le whaitawina o la whiong pai a le atua, whianga inga tuai, leo la whaitawina, mai tai tau la wou, ia lei, fili, ma te taina i tātou le whaitawina o la whiong pai a le atua, mai whianga inga tuai. O le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. E mau mai le whianga inga tuai, e sotolo na mata upo sifulu ma le 5, whai upu mua, e whaangata le sifulu ma le tasi. O le a tātou whaitawina. O na pepese i lea o Mose, ma le whanaunga Israelu i le nei pese i lea lii. Wa lātou whaiane, o loo whaapea, o te pese i lea lii. A wāua matua manu mālo o ia. O le solo whanua atoa na lāti e tie ai, wa ia la fo ina i le sami. O le lii, o loo mālo si ia. O lau pese, wa whai foi o ia mo o la tanga. O loo atua le nei, o te whaane ne e iai. O le atua, o loo tamā. O te vivi i lava ia te ia. O le lii, o le toa lava ia. O le lii, o lona suafa lea. O kariota a Farao, o lana i tua taua ua ia lafo ina i le sami. Ona toa silisili foi ua ngongoto i le sami ula ula. O le moana ua ufitia aile atou, ua lato ua uifo i le mea i loloto. Le mea loloto, pei o se maa. Lea li ie, ua mamalu lau a au tau matau i le malosi. Lea li ie, o lou a au tau matau, ua nuti pala ina ai le ua i tamai. O le tele o lau malosi, ua ia le petia ai, e na tūla i mai ia te oe. Ua e tu ina atu lau toa sa, ua aina ai i la tau e pei o le tangutu o saito. O le savili foi mai le fofonga o faupue ai le sami. E tūlai o na tafe pei o se mauti e tie. Na toa le moana i tutonu o le sami. Sa whapea ane le na i tamai. O te tuli loa ina, o te manatu ai. O te tufa le vete, e malia ai lava lo uloto. O te tō la upule, e fasio tia i la tau o lo ulima. Na e whaaangi mai lo umatangi, o na ufitia ai leo i la tau i le sami. Ua ngongoto i la tau e peo le pulu i le moana sau. Lea li ie, o ai ea se ua tusa mai ona o le vau atua. O ai se ua tusa o maoe. O le sili o na paia, o le matautia i vi inga. O le fai vavenga. Whaamanuia mai le atua. Whaitawina o le whionga pai a le atua mai le whianga inga fōu. A whaitawina lea e Aukilani To'omata. O le tusi mai i le whenga inga fōu. O le tusi e le apostolo o Paulo e le kālesia i Efeso. Efeso matau po e lua. Whai upo e sfurtasi, whangata i le lua sfurma lua. Efeso matau po e lua, whai upo e sfurtasi, whangata i le lua sfurma lua. Whafonga o le au whaitawina. O le nei, ia o tau manatu. Sa whapau o tau ana mua i la le tino. Tā ua o tau ue le peritomeina. E la tau ua tā ua ue peritomeina. Le peritomeina lea ua whaia e 5 i le tino. Ona po ia sa le iai ia te o tau keriso. Sa tangata ese o tau i le nu o Israelu.
O tangata ese foi I whea ngainga o iei le mea na wholofola ina. Sa le ai so o tau wha moe moe. Sa o no foi ma le atua I le lalulangi. A ona po nei, ono keriso Yesu. O tau sa vā ma mao ana mua. O wha lata ina mai I le toto keriso. A wā o ia lava o lo tātou le lenga. O na whaia ia tas e sa whaalua. Nā na solia foi le pā vai loto le wheitangai sa vai lua inai. A wā, o ia whaumatia foi I lona lava tino le tula fono I poloa inga ma whatonunga. Ina ia li liu e ia lava lea tōlua. Ia whai matangata fau e tas. Ia tupu ai le lenga. Ma ia whalelea ma le atua e sā tōlua. I le tino e tasi ono le sā tauru. Ina ua whaumatia ai le wheitangai. Na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le leinga I ate o tau. Sā vā ma mau. A tō mai ua lata. A wā ua whātau. Ma ua I tātou uma. Ono ia o le ala e sāu atu ai I le tamā. E le anganga e tō tas. O le nei. E le toi tangata ese o tau. Po e ua au mau. Au anu whātasi ma le au pa ia. O le ainga foi o le atua. O lo ua ati ina ae I lunga o le whaavai o le au apostolo. A tō ma le au perfeta. O le mātuli manu o keriso Yesu lava lea. O whātatau ina ia te ia le whale atoa o lo aluai. Ina ia whai ma malu pa ia I le ali. O tau foi o ati ina ai whātasi o tau. Ia te ia e whai ma whioanga o le atua I le anganga. Ia whamanuia mai le atua I le whaitau ina o lana whionga pa ia. Ia tūmau atu pēa lona lava vi inga. E whavavau lava. Amini. Tātou wāla au I le ngang paia le tua I le pese se lau se furu ma whā. Tasi whā le pese tātou te pese ai.
Tātou tā sanga, talo I le tua, tātou whaatai, pa pia foi, tuinatu I le tua, whamangarino a tātou sala. Ia mai se foi I le no manu I le tua, ni whamanianga mo tātou. Sau nia tātou te talo, sunga I le whaiwhiau, no whainga sunga ia, tau talaso a siata. O lea tātou I fōma te talo. Lea tua mamanai. E manino mea umai lau lava sila mai. O mātou whaasifo o malou atunuu. Si o mātou avatu o le vi inga ma le whamanu. Si o mātou avatu I lau o fio le whanetanga. A wai ono mea ma te tauai. O mātou poto whaatasi whaale whanau whaatuatua. E vea I mātou le I e whaimasui o lau atunu. Mātou te si tia o le taulanga whaafitai. A wau a tele wasilisili ese lau walofa. O lau whaamaoni e tu mau pēa lava pēa I lungo I mātou uma taitotas. Ia tu mau I lau a fio. O le pule ma le mana o le vi inga ma le whanetanga. Nei e o lava I le whaababau. Whaafetai le atua. Ona o amanoa le lei ua mawhaiona mātou maua. Mātou te whaatino ai o le tāpua'iga. Whaatasi malonga tunu. Ina iau mātou avatu le I e whaatele ai pēa le mamalu o le pule ma le mana. I lau o fiolo mātou atua manu malo. Le atua ai. Ua whaafetai lau whaamalo longa I lunga o I mātou uma taito tasi. Mai e mātutua se o lava I se ua pito I titi. O manuia lo atu nuu, ai mai se lava le I e. I au na taitai o le tala le lei. O au na I le tautua I le malo. Ai mai se foi o le whainga malo I tamama tina mātutua o lo atu nuu. Se o I whanau. O mātou langona whaatasi le I e le nei tai au. Le nganga o le file mu, mātou te whaafetai ai lo alofa sili. Le alofa e le uma, le alofa e tūmau mai pēa I lunga o I mātou uma, e mafu ai o na mātou maua o le file mu ma le manuia. Whaafetai I lo tamau a inga whaasoa I so se mea. O mātou ai, o mātou whinu, I ai mea mātou te nonofo ai, malu ai le I e lau whanau whaatuatua. Ai mai se foi o le tangata I lona tiu te I whaiva māsani. I le usuai ma le toi foi mai I whiau, ma tiu te whenga iai I lea taimi ma le aso. Whanau ia o onga. Ai mai se foi. O I lātou e tui pēa le muli papanga, ma tau tua pēa I lau fio I so se ala. Ai mai se le te talo e whanono manu I lau fio, I nai o mātou ta māma tina mātutua. Mātou whaafetaia whaatasi lo walofa. Whaafetai tele le I e I lou lavanga le lei, ma lou file mu. Whaafetai foi. A wā mātou te mauti noa. E ui nāla whai mai nisi le, loi matamalingi o no e na mama e ma pēle. Wa te ai le malanga le maliu ma le oti. Mai se foi I lātou o maua I mai o le tino. Mai lātou foi o a fia I whaafita auli. Ai mātou te whaafitai tele. A wā mātou te taritonu e le umalo walofa. E le umalo wanga le lei. O lo iai pēa I lunga o lau whaamawhanwhananga ia I lātou uma ma I mātou nei. Mātou whaafetai ai lea tua I mea uma. Whaafetai I lo alofa lea. A wā mātou te mauti noa pēa lava pēa I le aso ma le aso. Wa e anga le lei pēa lava pēa ia I mātou ma tausia I mātou. Ma o mātou saunga le muai mai le telo me e lofi ai lo mātou wola I le ola nei. Whaafetai tele lea tua. A wā o manuia sa moa atoa. Ai mai se foi. I so se ala ma so se matafa ioi tau ave, ale tangata lava ia I lea taimi ma leitu aso, I le tautuanga I so se mea o lo whenga iai, mātou te vi I ala ua fio I le nei tai au fou, mātou te talo ma lea nganga whaafitai tele, wā ua mātou whai tau ma whaalongolongo I la ua fionga, o mātou I loa lea ie, le tā ua ma le winga lo loto a ua fionga e ao mai ia I mātou, ina iau mātou langona pēa le poto ma le malama, tautua ina ai lo mātou wola I le ola whaavau. Le atua ai, whaafetai I lo walofa, whaafetai I lo anga le lei, ma lo malutia o e tautua ina I le malo,
I le tawhao taua o tama whanau o tamama tina, ai maiso i lātou o foi na atu lo lātou maa losi ma le ola. E au na ai e mo le saunga le mu loa tunu, ai maise mo na tangata anu. Mātou talo, whaafetai lo lātou wola tau tua i so se ala. Ai maise, lo lātou o foi na atu le maa losi. A wale saunga le mu o tangata uma. Mātou whaafetai tele le atua i lau fio. Wa o solo le lei mea uma i lou lava whaatasi mai. O le vi inga lava lea, ma le whaafetai o loa tunu, whaatasi mai mātou uma. Mātou sili o na whaafetai i lau fio. Ona o le whaolatanga ma le tōngi ola o mātou whaamanatuina. Ai maise o le soifua ma maho kia riso lo mātou walii, lo mātou whaolanga le lei. Ua mawhai ai o na mātou sauwha ngā whaatasi le ola whaavavau. E ala i lo mātou salamo ma le whaamaoni. Mātou te talo le ia ia iai pea i lau fio, le whaafetai ma le whaamanua e o lava i le whaavavau. Le li ie. Ua mātou whaato ese i lau fio. Ua se selo wa tunu. Ua se se au auna. Ua se se tai o lo wa tunu e o lava i se upito i titi. Ua mātou te talo whaatasi le nei tai au. Ia e whaamangalo i mātou uma, i mea uma wa mātou whaia wa le tusa. Ma ua le tala whea ngai ma lau sile mai. O le alawa sa mātou tala ua lapi la pea, sa mātou ngā luenga whaatino ua le tusa ma lau sile whanga. La mātou te talo ta mā, whaamangalo lo wa tunu. Whaamangalo i mātou uma i mea ua mātou whaia ua le tala whea ngai, ma ua le o ngā tusa ma lau sile whanga pa ia. Ina ua mātou soli le vātupuia ma lau fio, ma ua mātou whaia o mātou loto. Whaamangalo mai i mātou uma le e pe a whai o mātou fia tau i masui. Ma ua mātou le whaia lau whina ngalo, o mātou le whaia le ola whasoaswani atu. Inisio mo o mia lau whasoaswani. Pe a whai fwoi ua mātou whaamau o runga, ma ua mātou le whaia. Mea e tusa ma lau lava whina ngalo pa ia. Pe a whai ua mātou le tau i atu, le lei le leanga. A ua mātou tia tau i masui. Whaamangalo mai i mātou, pe a whai ua mātou le fia e whai tau ma fola lau o fionga. Pe a whai ua mātou le fia i le ola tatalo. Ai maiso mea uma ua mātou whaia. Ua le atangia ai lau whina ngalo pa ia. Le li e, ua mātou o atu ma le loto whaamau lalo lava. Whaamangalo mai i mātou uma whaatasi ma lau atunu. A ua mātou mauti noa, ma ua mātou talitonu le li e, i le whaolatanga na e sau nia kiriso. Ua lava matotoe lea, e mangalo ai i mātou uma i lau lava toto pa ia. Le atu ai, mātou wala au whaatasi ma lau atunu. Ia e anga le lei ma e whaamanuia i tono o lau atunu. Ai maise i lātou uma ua whai mataitai. Whaale mālo, whaale e kālesia, i so se ulo mata ngā ruenga, ma so se tangata whai ngā ruenga. Ia iai le manuia ma le file mua lau a fio. Ia whaia mea uma ma le tonu ma le lotonu. Ai maise ai, o le whaia ma le file mua e moni taitai nā lau lava nganga pa ia. Ia manuia Amerika Samoa, ma ona tangata anu uma. Ai maise foi, ia iai le file mua i tono o le mālo, ai maise o tono lau e kālesia. Tai mai pēa e lau a fio ina i o mātou whaamua mua pēa oe le atua, o le whaavai ai isi o mātou atunu. Lea li e, mātou te talo. E mana tua pēa tama whanau o lau atunu, o tautua i tautuanga i sao le mua o le mālo. Ai maise o la lātou iai pēa i toafa o taua. Ia iai le manuia ma le file mua malutia lo lātou ola. Iai pēa le ia lau pui ngā mana. Ina ia malutia tama whanau o lau atunu. Ai maise o le ofo ina ato lo lātou malos. I mea o lo au na matautua ai. O mātou iai le ia i le nei tau sanga. Ai maise foi o le filifilihina o taitai o lau atunu. Mātou te talo. Ia ngalue mai lau nganga. E te tōwhia i lātou e awa ma mātatau i lau fio e taitaina lau atunu. Ma ia whaamanuia ia i lātou o whea lava e whaia ai lau whinangalo. Fili mai e lau fio i le mea tonu ma le ami o tonu. Ina i manuia tangata uma, manuia mai sewa matua e o lava i sewa pito i titi. La mātou te talo le ali ia mōle ngā luenga fola ma le tala ina o lau whinangalo e le tala le lei. La mātou tua lalo, ai mais foi, ia alu ma le mana lau whinangalo. Ia whaamanuia i o taitai o e kālesia keusiana uma, ne o lātou whaia le ia lau whinangalo i tonu ma le ato toa. Whaangaina pēa lo lātou malos. E tau tua i pēa i lau fio ma le tala le lei. La mātou wala au le ie. O ai se ta māma se tina o se uso ma se tua whawhine o i lātou uma
o mo mia lau fesoasoani i so se ala la mātou tatalo ia o atu lou mana laveaʻi ma lou aga lelei e laveaʻina i latou uma le alii e faamanuia Samoa ma hana faiga mālō ai maise ia iai le manuia ma le file mu e fai ai mea tonu ma mea mea tonu e tusa ma lou lava finagalo alofa a la mātou tatalo e manatua le galuega faamisionari ia iai pea le file mu o lauafia ia i latou ua ua foina atu lo latou ola ina ia faia ai le alii e maogā pea mo lau tala lelei aga lelei ia i latou ofia maua lau fesoasoani i so se atunuu ma so se mea o iai o moʻomia lau fesoasoani le alii e le lalolagi ai maise o puapuaga atia ona o taua ma misa ma fevaevaeʻiga la matou palaau ia iai lou manuia ma lou file mu e malutia lo latou ola a la matou tatalo le alii e ia alu ma le mana lou finagalo i lenei aso matou faalogo ma le manino i lau auauna fetalai mai e ala i lou lava agaga paia matou tatalo le atua ia o matou lagona pea le file mu ma le mana o lou finagalo matou pepese ai faatasi ou viiga e tele ai se viiga o lauafia o la matou tatalo lea le alii e faatasi ma manaʻoga lilo o lou atunuu e ofoina atu e fai ai lou finagalo lo matou tamā e oilelagi ia paia lou suafa ia oo mai lou mālō ia faia lou finagalo i le lalolagi e pei ona faia i le lagi ia e foaʻi mai iā te i matou i le aso nei o matou mea ai e tatau ma le aso ia e faamagalo iā te i matou iā matou agasala pe foʻi ona matou faamagaloina atu ia o agaleaga mai iā te i matou ua foʻi te taʻitaʻina i matou le faasoasoga ia ia laveaʻi matou mai le leaga ua e ou le mālō ma le mana atoa ma le viiga e faavavau lava amene Na tātou toi tāpua i atu le viiga o le tua se lau tausunga lima. Se lau tausunga lima le pese tātou te vii ai. Ina Mario
O le launga le swafa mamalu o le atua le tama. Le alo, ma le nganga paia. O le nei, ia o tau manatu sa wha pau pau o tau ana mua. O na po sa le iai ia te o tau ke riso. Sa le aisa o tau wha moe moe. Sa au no foi ma le atua i le lalanangi. Pai upu e sumatasi ma le sumalua. Ma le tuse whenga inga fau sa tātou whaita wina. E feso lom tau pe lua, o fifilia e whai mā tātou matua. O le nei, i au tau manatu sa whapau pau o tau ana mua. O na pō sa le iai ia te o tau ke riso. Sa le aisa o tau wha moe moe, sa no foi ma le tua i le lalanangi. O le tua o le tātou launga, o le whangalo ngalo i lau tua nai, o whainga ta ai, o na manino ma malama lama lau wa ai le luma nai. O le whangalo ngalo lau tua nai, o whainga ta ai, o na manino ma malama lama lau wa ai i le luma nai. O tusi e la apostolo nu ese, lo tusi atuai le kalesia i Efeso. Efeso, stasio ai tele i asia i titi. Tolu tau sanga o mauai la apostolo. Mai whapea sa tupu le lotu. To tele i la tau sangi fie talia le tala lei. I ngā ruenga la apostolo. Ai pitai sa sawa ai nai la apostolo. Manisi foi la apostolo. Ona ua tupu le lotu ma ua itangia foi. Wai nai Efeso sa tau taua. Ona sai ai le malu o le tua whawhine o tiana. Tele whatau la itu, tele foi i la tau. Whapau pau sa whapea na soifua maulai. Al tusi la apostolo i le kalesia e Efeso. O se tusi o lo tau mawhai e whaamana malamai nai. Se tu langa tā ua, ma se tu langa i mawhai. O na ao i nai i tātou. Ma whasoswani mai le soifuanga ma leo langa o lo tātou wolai. O le tusi whamanatu o la apostolo. O le tusi taulongo o la apostolo. E avatu ai a Efeso. Le manatu malangona. Ina i toi foi lana wa ai le tuana. I toi tepa tau lai lana wa ai lo namtanga. Efeso i e manatua. O tau sa whapau pau ana mua. I la le tino. O nsaisea. Ona sao noa ke riso mautou. Sao noa ke riso mautou sa le ai foi sau tau wha moi moi. A wā sao noa le lalalangi ma le tua. O la ngona la apostolo. O lo tamo whai e mori atu ia Efeso. I e manatua. I e la ngona ina. I e loa lo whasino manga. I e maita wina o ala ma le mea na tupu mai ai lo matang o fi. Ma le tala lei atu e. Manatu la apostolo Paulo. I awane ngalo ia Efeso. Le nganga. Ma le alofa o le tua na pai atu ia i la tau i le amatanga. Ma le taita ina. A le Isu Keriso ia i la tau i le manama. Pa mai la apostolo. Sao noa o tau male atua. Sao noa le lalolangi male atua. Pe tai Efeso. Ona po nei. Ona o Keriso Iesu.
O lona toto o taitaina mai ai o tau ma whaalata ina mai ai I le tua. A wā o ia o lo tau le lenga. O ia o le tātou le lenga, ma ia whaia, ia tasi e sa whaalua. Ma ia soloia foi pāwai loto le wheitangai, sa vailua inai. O le nganga o le apostolo o lo longo atu, ia Efeso, awane ngalo. Awane ngalo le mea nai pau mai ai. Mai le pauliuli le manu lama. Le keriso manu malo lea. Le wa whai ma le lenga I tātou. Na ia soloia le pāwai loto le wheitangai. Wheo iai le manu malo. Lea wa watu ia te o tau le manu lama. A wāwhoi, sa whai o ia, ma whetu pupula ia te o tau. O le mafua anga ni nā Efeso. Wana ia whaumatia I lona lava tino, le tula whano I polo inga, ma whatonunga. Ina ia liliwe ia le lava tau lua, e whai ma tangata fōu e tasi. O nau le nganga le tua lo ia Keriso, ina ia whale leia le tangata ma le tua. Lewa le leia e o tau Efeso ma le tua, o nau Keriso. Lewa le leia e o tau Efeso ma le tua, o nau le sa tauro o Keriso. Pa mai I le apostolo, o le mea fwere nā o le toi tangata e sai o tau Efeso. O le toi nu whapau pau o tau. Aua nu whatasi ma lau pa ia. Ua ainga whatasi ma le tua. O le mea lea ua whaavai nai o tau Efeso. Whatasi ma Keriso. I le whaavai o lau apostolo. Le whaavai o lau perfeta. O le maatu ni manu o Yesu Keriso lea. O Yesu Keriso lea ua whatatau iai le whale atoa. Waruae e pei o se malu malu. O le malu malu e tapua iai le li. Le nganga o le apostolo. O le tuatu le ia Efeso. Se whaamtalanga. I nei manino Efeso. Maamalama Efeso. Le tu langa lea wa lato iai. O le maamalama lava o le li. Na mafu ai. O na oese mai lato mai le pauliuli. Ma le ola whapau pau. Samo ai. Atonu o se fe au foi lea mo I tātou. O Efeso I tātou I nei ona po. O le tusi whaamama le apostolo I le kalisia. O le tusi foi lea mo oe maa. O le tusi o lo tau longa tuai I tātou. Se toi tepa le tātou vai. Te wha tepa lau vai le tua nai. O le ale mea na mafua le tua nai. Wha mai le apostolo Paulo. O whea na mafua mai ai. Na mafua mai le taimi na whapau pau ai tātou. Na mafua mai le taimi na pongi sā ai. Ma Paulo le ngia le tātou vai. Ona sā le iai le tua mai tātou. Ona sā tau ma mao le tua mai tātou. Ona sā le auai Keriso mai tātou. O le pumoni lava sā moa. Sā le ai sa tātou whamoe moe. Ai ono Keriso Yesu. O oe mao tangata nu ese o Efeso I nei ona pō. Na whaalata ina mai ai tātou I toto Keriso. I le tua soifua. Sā moa. O le ale tala ua o mai. O le tala I toi whamanatu mai a te I tātou. Whamanatu mai a te I tātou. O wau whangalo I tātou le tātou tua nai. Ai le mea whai nau whaingatai. On tātou a ngai luma. Ona I sea. E te lele au ngā o le tātou toi mantu natu I le amatanga. O le ala matanga o lo tu mai mo tātou. Manatu I le taimi in tau nua ai le tala lei. Manatu I le taimi na sulungia ai lau whanua o Samoa. Manatu I le taimi na sulungia ai ma tā niu whengai ma le ata. O le ala men tupu. O I nā lea na amata ai. O na a fio mai le li ma susulu atu lo na māmalama ia Samoa. Wha mai le tusi e Yesu ia Efeso na tusi e Ioane. Wha mai le tala Yesu. Efeso, wau loa au ngā luenga. Wau loa au ngā luenga. Na I ti ngā ai. Na e ona sai ai. Ai wa yeise mea. Wau le fia ia te oi. Ona ua e tu ua lo rua e lofa. Wa e tu ua lo rua e lofa. O lea lo rua e lofa leo tau tala ai le taupu. Leo sau noa ma Yesu e Efeso. Leo rua e lofa lea na vatu e la apostolo ile amatanga le man lama o Keriso. O lea wa amata o na whai atu. Whai le muatu. Wa amata na vese. Ai sea. Wa amata na soi sau to tonu le tu ma le anga whapau pau. Wa le mawhai o na toi lo atu ai lo lato tu nai. Wha mai Yesu I lan tusi Efeso.
e mana tua le mena e pau mai ai. O le fesili foi nā mo tātou. O whena pau mai e fesu. Pau mai le pongi sā i le manu lama. Pau mai le whapau pau i le ola e whawavau. E whapena foi tātou Samoa. Tātou te pai tua. O whena pau mai ai tātou. Mai le taimi na whapau pau ai. I no usura ngia lau whanua o Samoa i le tala lei. Nā le upo mali e toa vainu upo. Samoa, tu fatasi, tu ilalo au penga taua. Talia le tala le lei. Talia Yesu Keriso, le e whai ma tātou tupu. E whai mo tātou alii. Le tala le lei le nā. Le ulua e lofa le nā whamai Yesu. O le mea nā o le fie ia te o tau e feso. O na wai tu ua le ulua e lofa. A lea le ulua e lofa mo e Samoa. Lea na talia ai, tātou tua a, i lea matanga, le māna malama le tala le lei. O le fesili, o lea le me o tupu i neo na pō. O lea sauwa ai, o lea le upo i Yesu whai mai a whai e feso, e te lea sala mō, o te wawe ruatu. O no ave seina mai leo lau tu ngā mō li mai ati oi. O lea le tu ngā mō li lea, o lo sau no ai le li, o le kalesia. O le kalesia le tu ngā mō li, whai mai a whai e le whai tete e feso o te wawe ruatu mo ave ese mai lau i kalesia. O lea le mea la maua pe a whai ave ese le kalesia. O na i le maua lea, o le avanua e te ai le la aua le olna, o lo i tu tonu o le palataiso o le tu. Samoa ai, maua le avanua, o maua le avanua tātou te toi, tō mantu natu ai le amatanga. Pa ai le mea na e pa mai ai. Taimi na whapau pau ai tātou. A lena li ua i ke riso i lona lava manu lama. Lona tōtona taita ina mai ai tātou i Jesu ke riso. E a, le urua i alofa Samoa. Ua ngalo lo urua i alofa. Le alofa na whapei whai mali atoa Samoa. Talia le tala le lei. Le manu lama lea mo oi tātou te olai. Le urua i alofa ni nā Samoa. Tu lai mai whawhita uli neo na pō. O tele na whaina i alo ma whanau. Tupulanga larua oa le atunu. I le aisa ma le fuala au whasaina. O whea mafua mai e mea. Tai tonu lava Samoa. Mafua mai. Ona i leo maamalama le whanau. I leo lato amatanga. I leo maamalama le whanau le taimi. Na ngā sai. E o tātou tua ale ngā sua le tai au. Na lato a sai taimi whaingita. Ina ia olai o e mau. O tau i nei taimi Samoa. Ona tutu whatasi. O li ima whaipule. Tai o le tala lei. Ma toe vava ai. Ma toe sasa le whau. Ma i tilo i tūlanga ua whaina i alo ma whanau. Ona o le tātou whatamala. O le tusi a le apaula le apostolo. I le kalesia e feso. Le o te whamanatu e Jesu. Lau urua i alofa. O lau urua i alofa nai le mea nai pa mai ai. A waa whai e te le sara mō Samoa. Ona o ruatu lea ma ve ese mai lau i kalesia mai e tue. Samoa e. Wa mata ona mau atu tangata tāpua. Wa mata ona alo tangata ma le tala le lei. Wa mata ona i titi tangata tāpua i le tua. Pele o le tala i e lewa mai. Wa mata ona ve ese le tua le tala lei mai atu e. Wa mata ona ve ese mai le tua lau tu ngā mō li. Ona o le tātou whatamala. Taimi i tātou te toi tō mantu natu ai Samoa. Toi wawa ai. I lau tā ua mo lau tā ua. Mai le mea na tātou pāu mai ai. Mai le ola whapau pau i le mānu lama o Keriso. Aua nei ngalo lau lua e alofa. Ia manuia o no Yesu. Tātou toi tāpua i atu i lona vi inga e tasi se lau 5 Se lau 5 i pese tātou te pese ai. Oh,
Tātou whai ule talo. E lunga ia te mātou umalawa, te li le manuia ma le file mu o lau fio le tua le tama. Le lof sa ile Jesu Keristo, le mawhtanga ma lau fio anganga pa ia. Nei mta o lava i le whaavavau lava. Amen.